Menurut aku ini wanginya calming banget. Sensasi aromanya yang hangat bikin lega pernafasan. Cocok banget buat kamu yang lagi ngerasa badan kurang fit karena cuaca yang gak nentu ini. Nah kali ini aku lagi cobain pakai premium organik The Pro varian Coop & Flu yang udah mengandung bahan alami, aman kalau di rumah ada anak kecil atau hewan peliharaan ya. Tinggal semprot aja ke semua sudut ruangan. Perpaduan aroma yang sempurna mengandung aroma tea tree dan lavender. Aromanya calming banget. Aku sih kalau sakit gak buru-buru beli obat, pakai ini aja bikin udara di rumah lebih fresh seharian. Yuk samaan check out di Keranjang Kuning.